Moya Khawane wa Sesotho Sermons and Programs. Ntumelle ko dumedise ka lebitso le letle la morena le mopholisi wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Lebitso la ka ke Ntate Kwantlane Molifi. Mme ke karolo ya moifo wa Sesotho Sermons and Programs mo re sebetsang le Ntate Thapelo Letete, Ntate Seiso Mokuditi, Ntate Moribe Lethapa le mme Mma Mojela Selebala go bona hore efangedi ena ya Jesu e a phatlalla, efangedi ena ya morena Jesu e a hlola, efangedi ena morena Jesu e pholosa maphelo. Ka jeno ke tla hela ke itlamele empa ba ntse ba le teng kaofela moifona ka moraka ka mona go bona hore ditaba tsena di tsamaya ka thello, mme ke kopa hore re etse thapelo. Ntate ya mosaleng haelo dimong hore na le mmoloki wa maphelo a rona ao modimo re a leboha hobane hore ba balletse hang hape mme sabata ke sena se re fumana re ntse re le bana ba hao. Ntate ya halalelang re mema boteng ba hao ka tsela e kgethehileng hore ditaba tse tlang ho tshwelwa mona, tse tlang ho wela mona e tle be ditaba tsa hao modimo wa rona, mme tle di etse mosebetsi wa hao. Re kopa tshwarelo ya dibe ntate ya halalelang, wane mohau wa hao ke ona fela bophelo le bokamoso ba rona. Re a o kopa modimo wa rona e ba le ba buhi, mme ntate ya halalelang mosebetsi wa o tlo phethahale ka lebaka la lebitso le letle la mmoloki Jesu. Amen. Ditaba tsa letsatsi la kajeno di thakgola dithero tse mmalwa go qala ka yona ena moo re tla be ntse re bua ka thapelo, e leng hore mohlanda re modimo a fanang ka monyetla hape ke tla be ke kena therong e latelang ena. Tsatsing la kajeno mona mo re buang ka thapelo, thero ya kajeno sehloho se re fela pelo e lokela ho bolla. Pelo e lokela e bolle. Mme motsotsong wa kajeno kapa motsotsong ona ha re bua ka pelo, re bua ka kelello. Kelello e lokela e bolle. Taba ena e matla haholo hore kelello e lokela e bolle. Ntshwarelanyane fela Moya Khabane ke nke ke fetise ntho ke ena mona e le hore taba tsena tsa rona di tlehle di tsamaye ka moo re di batlang ka teng. Re bua ka thapelo, mme o bueng ka thapelo wa rona tsatsing la kajeno re tsepame moo re reng kelello e lokela e bolle. Go ke batla hle re dule lentsweng lena kelello. Kelello e lokela e bolle. Mme Moya ya Khabane ke rata hore ha ke theha ditaba tsena he ke supe hore thapelo ha e re ha e tloa ebe e se tswa molomong. Thapelo e ba monahano pele, thapelo e ya nahana pele dipounama di bua. Kelello e sentse e hlophisitse ditaba tsena pele mangwele a khumama. Kelello ka boyona e sentse e khumama, e sentse nkile qeto ya ho khumama. Mme ba dumedi ba bangata ba ba le bothata tabeng tsa thapelo, e se hobane ba sena mantswe, empa e le hobane maikutlo a bona, boemo ba maikutlo, boemo ba kelello bo batla bo se moo boholo ba Modimo, boleng ba Modimo, morero wa Modimo o leng hona teng.
Jwale o fumana hore hangata re atamela thapelo e ka ekare ke mo re ilo kutisana lehlokwa le ntate Modimo, kapa e le ho bontshana re batlang ho yena, kapa e le mo re tshollelang maikutlo a rona teng, kapa mohlomong ebile e le mo re lo qosa lehodimo hona teng. Jwale dintho tsena ha re di atamela ka tshobotsi ya mofuta ona, o tla fumana hore jwale ho tla qetella ho hlaha potso e tswalwang ke bohloko le ho nyahama ya hore na o kae Modimo eo ke dumelang ho yena, o kae jwale ha o le tje, kapa potso e nngwe e re o na le kae Modimo ka ntho e itseng e mpe e ne e etsahala. E ka ba re bua ka ha e ne etsahalla motho e mong, kapa ha e etsahalla rona. Lebitso la Morena Jesu ha le bone. Mme potso ena ha se ka mehla e hlahang e le potso e nang le maikutlo a matla kapa potso e hlwekileng fela. E hlaha hangata hobane jwale ho so na le bohloko bo itseng, ho na le masisapelo a itseng a teng maikutlong le kelellong ya ngwana motho, kapa jwale ho na le pelaelo e itseng kapa ho hloka tumelo ho itseng, ka nako e le kgalefo e teng ho motho ya jwalo. Lebitso la Morena Jesu ha le bone. O tla fumana hore dintho tsena di etsahala hobane hona kelello ya motho e ne lebeletse hore Modimo a sebetse ho latela menahano le mekgwa wa ho nahana wa botho. Ntho e etsang kelello motho e be tebello ke hore Modimo a sebetse ka yona. Lebitso la Morena Jesu ha le bone. Kelello e lokela ho bolla. Kelello e lokela e bolle. Kelello e lokela e bolle. Taba tsena di matla wena moya kgabane. Ke ditaba tse ke ratang hore letsatsing lena la kajeno ko siele tsona e le ditaba tseo ha o rapela o tla bo o di latela. Jwale re lokela hore lebaka le nqosang hore ke etse tjena ke lefeng ko hore re nne taba ya thapelo. Re se ke ra fumana re utlwile bohloko, re nyahametse ntate Modimo ka ditsela tse ngata. Jwale o tla fumana hore ditaba tsena tse re buang ka tsona di hlaha hara tse ding hobane motho o tatile, motho o na le ditshabo tsa hae tse itseng. Empa jwale Bibele e fihla e re fa Modimo ya sa tlangwang ke ditabatabelo le ditebello tsa botho. Taba ena e tibile haholo, o lokela o tsamaye le nna butle o tlo nkutlwisise wena moya kgabane. Isaiah 55 verse 8 tlo ntshwarele ke tla nne ke bala ditemana tsena ka Senyesemane. E re, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. Temana na e matla e re hobane maikutlo aka, menahano yaka ha se menahano ya hao wena o le motho, mme le ditsela tsa hao ha se ditsela tsa ka, ho rialo Jehova. Ke Isaiah 55 verse 8. Jwale re qetella re ba kotsing ya thapelo e sa bapang le ntate Modimo. Jwale bohloko ba thapelo jwalo kapa kotsi ya teng ha se hore
Modimo ha utlwi thapelo. Hallelujah. Empa ke hore kelello ya motho e hlolwa ho utlwisisa Modimo eo motho enwa a buang le yena thapelong. Taba e kgolo ka mantswe a mang ke hore e thehang ditaba tsena ke hore ha o utlwisise Modimo ena eo jwale re mo rapela. Kelello e lokela e bolle. Lebitso la Morena Jesu ha le boko. Jwale e re ho rona taba e thapelo ya nnete e qala ha kelello e nehelana ka ho batla ho laola ditlamorao tse tlatla di ba teng ka mora thapelo. Kore botho bo batla hore bo laole hore ntho ena e tlameha e etsahale. Ke tlamehile ha ke re amen mona, ntho ena e tlameha e etsahale. Jwale be ke taba e bontshang fela hore ha re utlwisisi Modimo enwa eo re mo rapelang. Jwale ke rata ho beha dintlha di se kae ditabeng tsena wena mo ya kgabane. Ya pele ke hore thapelo e qala ka hore motho a fane ka taolo ya kelello ya hae ho Ntate Modimo. Surrender your mental control unto the Lord. Nehelana ka taolo ya kelello ya ho Ntate Modimo. Pele thapelo e ba matla e lokela be thapelo e tletseng nnete. Ka mantswe a mang motho a se ka tla ka leshano ho Ntate Modimo. Kelello ya motho e batla ho laola na qetellong ntho e hlileng Ntate Modimo a tla fana ka yona ke efe. Kelello ya motho e batla ho laola hape na taba eno e tle phethahale ka nako efe. Na Modimo a arabe jwang. Empa jwale Modimo ha ikobele ho laolwa ke motho. Gore taba ena e kgolo ke batla hore ka ha batho ba bangata ba be ba lahle tumelo, kganthe motho ena o mpa a sa utlwisisi na Modimo ke mang, Modimo o sebetsa jwang. Modimo ha laolwe ke motho. Jwale le ha re tlo mo kgumamela re mo rapela, ha re mo laole ka thapelo. Modimo o arabela boinehelo ba rona. Ho inehela ke utlwisisa hore enwa e ke buang le yena o na le matla ohle, o na le matla a phethahetseng hodima ka. Psalm ya 46 temana ya 10. Psalm 46 temana ya 10. Or be still and know that I am God. Hutsa, tsitsa, mme o tsebe hore ke Modimo. Jwale kelello e ipapisang le Ntate Modimo e qala ko taba ena ho ipapisa le Modimo ka nepo e qala mo motho a amohelang, a tsebang hore Modimo ha tlasa kgatello ya botho. Ke Modimo o matla ohle, ke Modimo o nang le ko dintho hlile o di kganna ka boikitlaetso. He is deliberate. Ha ona ntho e etsahalang fela ka tshohanyetso e etsahalang Ntate Modimo. Mme Modimo o tletse bo sa feleng maikutlong a hae. Ka hona
tlasa ntlha ena e re leng ho yona ya hore thapelo e qala ka hore motho a fane ka bo yena ba hae, a fane ka taolo ya kelello ya ntate Modimo. Ntlha tse ke ratang ho di supa tse mmalwa ke tse. Kelello e rapelang e lokela e tlose thetso ya hore e ka tsamaisa ketso tsa ntate Modimo. Thetso ya hore nka susumetsa na ntate Modimo a tlaetse eng. Thetso eno e tlameha ya pele e tlohe kelellong ya motho eno ya tlo rapela. Ntlha ya bobedi e tlameang e hlake ho taba ena e ntseng ke e beha e leng ya pele, kore thapelo ha se taelo ya motho ho tswa ho motho ho ya ho ntate Modimo, empa ke boinehelo ho ntate Modimo. Motho o rapela hobane a inehela ho ntate Modimo, e seng hobane a laela ntate Modimo. E le hore kelello ha re ya tabeng ya boraro kapa tlhalosong ya boraro, e le hore kelello e tlameha e tlohe mo e reng Modimo o tlameha ho etsa ntwe. Kelello e tlameha e tlohe mono e ye mo e reng ntate Modimo etsa se nepaetseng ho latela wena. Haleluya, haleluya. Mme kgutso e leng ya nnete ditabeng tsa thapelo ha se taba ya ho kgutsa hwa dipounama tsa rona, empa ko fana ka motho ya ka hare ya nang le ho raya a hane ditaba tsa ntate Modimo. Re fana ka ho raya hona, re ya ho tlosa, re inehela ka botlalo ho ntate Modimo. Ho ntate ya halalelang, nna hantle ke batla ho fola ntate, empa ntate ke beha marapo ohle hodima thato ya hao, e le hore rona ke ya fola ha e le thato ya hao ha ho be jwang. Haeba ha ke na fola ntate Modimo, thato ya mofuta ono e le ya hao, Modimo wa ka, ha ho be jwang. Ke bona boinehelo bo ke buang ka bona. Hantle ho nka marapo ho ntate Modimo ke hona ho senyang dikamano tsa rona le ntate Modimo, empa heke e re isang katlehong ke ha re inehela ka botlalo. Re tseba hore ka nnete ke yena ya taolong. Taba ya ho qetela ke ratang ho e beha ntlheng ena ke hore thapelo e fihlela sehlohlolo sa yona ha ditabatabelo le ditebello tsa rona di fihla di kgumamela ho tshepa Modimo fela. Ke tlo itshepela ntate Modimo fela hore qeto e feng le efeng e tla be nepaetse ya tlang ho etsa, le haeba e se nna ke neng ka utlwa ke thabela. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Kelello e lokela ho bolla, kelello e lokela e bolle. Ntlha ya bobedi, potso ena e reng Modimo o kae ha ke le hara makakabetsi a tje. Motho a sa bilana le letsuka la ho nyahama, letsuka la ho kwatela ntate Modimo. Potso eno e lokela hore e ke e lokiswe, e bewe hantle ka tumelo. Ha mathata a fihla hantle, re bona hore dithapelo tsena ha di arabelwe ho hang. Eba kelello ya botho
e se qalella ho lwantsha ntate Modimo hore o kae o na le kae. Empa mangolo a halalelang a fihla a re senolela hore boteng ba ntate Modimo ha bo tiiswe ke dintho tseo re di bonang kapa ke namolelo yeo a itlisang re bone mohlomong ka nako e bileng re e batla. Re nke mohlala fela Matthew chapter 27 verse 46 mo morena Jesu a reng Modimo wa ka o mphuralletse hobane nna. Hallelujah. E le gore nako eno ya fihla ya hore re utlwa le yena fela mora motho wa utlwa hore ntho e etsaetseng wa utlwa hona le Modimo o utlwala ntloetse a banna e ka ba gona re ne re le ba bo mang ha mora motho a ile a fihla malokelang go bua mantswe a tje. Mme tabeng ena ya bobedi eo re leng ho yona e amana le gore ditaba tsena di lokela jwale di botswe ke tumelo ya rona. Ke batla ho beha ka dintlhanyana tse seng kae ke tse. Le ha Kriste a ile a bua a bokolla ka tsela ya tshobotsi, taba eno ha e bolele gore ntate Modimo o ne a le siyo. Empa ntate Modimo na ka nako eno o na sebetsana le morero o ka hodimo. He was executing a higher purpose. Ha Kriste ana le mona jwale ho bua botho ba Kriste, ho bua bohloko bo ngwana motho a ka ikutlwang a le ka hara bona ha utlwa ntate Modimo a le siyo. Ka nako ena ntate Modimo na sebetsana le morero o dimo o molemong wa motho. Jwale tseba he wana moya khabang hore bosio ba tharollo e tswang ho ntate Modimo ha ho bolele bosio ba Modimo. Ke a ipheta ha tharollo ye o e lakatsang ye o e lebeletseng ho latela botho ba hao e le siyo e sa fihle ha ho bolele hore Modimo ha ayo. E ntlisa ntlheng e latelang ena ya hore e le hore ntate Modimo a ka thola empa le teng ka botlalo a bile a ntse a sebetsa ka matla. Sefapano ka bosona ke bopaki ba hore Modimo o dumella bohloko bo be teng fela ntse a le ka hara ho sebetsa morero wa hae. Morero wa hae o ntse o tswela pele a ntse a o ntshetsa pele ebe o dumella hore bohloko baneng ba batho bo be teng. Bitso la morena Jesu ha le bona. Jwale tumelo e lokela hore e itlhalosetse e hlalose ho thola hwa Modimo, ho khutsa hwa Modimo, e seng ho se tsotelle hwa Modimo, e seng ho tlohella motho a le kakabetsing fela ka ho hloka boikarabelo hwa Modimo, empa ebe qeto e halalelang. Re nke hore jwale Modimo o sebedisa bokgoni ba hae ba diqeto bo tletseng kgalalelo, mme o fihlela mona o santsane a nkile qeto ena. Modumedi o lokela hore a ithute hore boteng ba ntate Modimo bo hole ka nako nngwe bo be bo fete le na maikutlo a rona, boikutlo ba rona bo ne bo lebeletse e nna. Ka hona potso ena e reng Modimo o kae na ha o le tjena, e lokela hore re e hodise, re e fetole potso e reng
ebe ntate Modimo ntsa etsa eng eo motsotsong wa jwale nnete e leng hore ha ke e bone, hobane ke a tseba yena ho na le ntho a ntsa e etsa. Ya pele ke hore o teng, jwale re ha le teng ho na le ntho a ntsa e etsa kamanong le maemo. E ka ba ke eng eo a ntsa e etsa eo ke mpang ke sa e bone motsotsong o. Ntlha ya boraro ditabeng tsena ke hore qeto tsa ntate Modimo di ka hodimo ho ditakatso tsa botho. Hallelujah. Re na le ditakatso tsa rona. There is human desire. Jwale re lokela go utlwisisa hore qeto ya ntate Modimo e ka hodimo ho ditakatso tsa rona ka le batho. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Taba ena e le hore ha hona ntho e tlamang ntate Modimo ho arabela thapelo tsa rona ho latela ditabatabelo tsa rona. Taba ena e ka jeno ka mohau wa ntate Modimo ke lekang hore ke e hlalose le hore nako eo re rapelang kelello ya rona e be bapile le ntate Modimo ke ntho e ka nna ba bokreste ba hao le bokreste ba bakreste ba bangata ha ba e batle ha re e bua, hobane ba batla fela hore Modimo a tshepahala, Modimo ha ke rapela o tla mpha nthwene e ke e batlang. Ngwaneso, ke na le ditaba ho wena. Modimo mo thapelong ha tlangwa karabo ya hae ha tlangwa ho arabela thapelo ya rona, ha tlameha ho arabela thapelo ya rona ka moo rona re batlang ka teng. Modimo o tsamaiswa ke bohlale ba hae ba bomodimo, divine wisdom, bohlale bo halalelang ke bona bo kelellong ya ntate Modimo, mme ka hona bo tsamaisa yena ntate Modimo. Modimo ha a tsamaiswe ke hore na dikgatello tse nna ke leng ka hara tsona ke difeng. Psalma ya 115 temana ya boraro our God is in the heavens, he hath done whatsoever he hath pleased. Modimo wa rona o mahodimong, mme o entse ho latela thato ya hae ka moo ena a ratang ka teng. Nnete ena ke a tseba hore ya lometsa ena eo ke keneng ho yona, empa e bohlokwa haholo ho rona ka le batho hore re tsebe hore diqeto tsa ntate Modimo ha se diqeto tse tsamayang ho latela setempe sa rona re le batho, e leng hore ya pele ntate Modimo ha a tshabe dintho tseo re di tshabang. Ntate Modimo ha a tshabe tahlehelo, ha a tshabe tieho, ha a tshabe ho hloka botsitso jwalo ka ha rona re tshaba dintho tsena. Ntate Modimo o dumella dintho tse batho ba ne ba ka ba hana ha di etsahala, empa o di dumella jwalo molemong wa bosafeleng. Moya kgabane tlhagiso ya Morena Jesu ya re senolela hore ntate Modimo o dumella bohloko a ntsa le ka hara morero wa hae o halalelang. Ka hona thapelo e lokela ipapise le morero wa ntate Modimo, e seng e batle ho fetola, ho tjhentjha morero wa ntate Modimo. Modumedi o lokela hore a amohela hore
Modimo ha a re tjhe, hantlentle ke e leng ka hara morero wa ntate Modimo. Haleluya. Taba tsena di thata, ke tsebe na o na le nna wena mmohi ya kgabane. Ka hona qeto ya ntate Modimo, qeto tsa ntate Modimo tse tletseng kgalalelo, ha se bokgopo, ha se o hloka mohau, empa ke matla a hae a sa hlolweng ke letho, a sebetsa, a re sebeletsa ka lerato. Ke ya ntlheng ya bone, e reng true dependence accepts being at the mercy of God's will. Pontsho ya hore ka nnete ehlile bophelo ba ka bo ho ntate Modimo ka botlalo. Taba eno e bonahala ka ho amohela hore ehlile bophelo ba ka ke mohaung wa ntate Modimo. Hore batho ba lokela ba utlwisise hore ba mohaung wa ntate Modimo. Ha hona ntho ba lokelang ba utlwe ba na le tokelo ya yona mona. I have a right over that. O tlamehile a etse tjena. Ai, re mohaung wa hae, re mohaung wa diqeto tsa hae. Ko ga neng ka sebedisa lentswe le ka nnang la lometsa ditsebeng tsa motho, kore ehlile ha re batlo ba dikepesele ha re bua ka batho, motho ho motho. Empa ho ntate Modimo go lokela be re fihlele mo re ikutlwang re le dikepesele tsa hae. Haeba neng ka ke sebedisa lentswe lena fela hore re tle re hlakelwe hantle hore na ha ke re mohaung wa hae ke bolela eng na. Jobo kgaolo ya 13 temana ya 15. Though he slay me, yet I will trust in him. Le ha ele mona a nhlaisa kotsi ka tsela ena e tjena, le ha ele mona a ntloetse hara maqakabetsi ana a tjena, le ha ele mona a nketsa tjena, ke tla mo tshepa ho feta le hona ha o le tjena. Jobo o na utlwisisa taba e nngwe e matla e tibileng haholo ya hore taba ya hore bophelo ba hae bo matsohong a ntate Modimo e kenyeletsa hore a itlohelle diqetong tsa ntate Modimo. Ho ba ho ntate Modimo bophelo ba rona bo le matsohong a hae bo bolela ho nehela ditabatabelo tsa rona e ka sitana le tseo e seng ditabatabelo tsa rona, hore re utlwisisa hore ho ka hlaha ditabatabelo tsa rona ha re arabela kapa wa hlaha dintho tseo re sa di labalabele. Lebitso la Morena Jesu ha le boko. Mo ya kgabane ke re ho wena ka jeno sabateng sena se halalelang kelello ha re bua ka thapelo e lokela ho bolla. Modumedi o lokela hore a amohele hore morero wa ntate Modimo o ka kenyeletsa matshwenyeho, morero wa ntate Modimo o ka kenyeletsa tieho, morero wa ntate Modimo o ka kenyeletsa tahlehelo. A ke le ntlheng ena ke hopola ha ke ne ke sebetsa ho mong wa dimmaene ka hara naha ena ya Lesotho, ya ba ka lebaka la motho e mong ke lokela hore ke tlohelle mosebetsi, ke lahlehelwe ke mosebetsi.
ka nako eno ne ke bona seno se nketsahallang e le se nhlokisang botsitso e le seo ke sa se batleng. Ya ba ka 2016 December ke tlohella mosebetsi o jwalo. Fast forward 4 years later ka 2020 wa fihla ntho e bitswang COVID-19. Ya ba kona ke utlwisisa na ke hobaneng ha ntate Modimo a laetsa hore ntho e ke sa e batleng ya ho fellwa ke mosebetsi e etsahale dilemo tse 4 tse fetileng. Ya ba jwale kona ke elellwa hore ntate Modimo ka ho ntseba o ne a tseba hore dikgatello tse tla tliswa ke COVID-19 ha di ntlhoke ho bona le motho ya nang le matla hodimaka hore ke tle ke kgone ho beha papa tafoleng ya ka le lapa la ka. Ka bona hore o na bona hore ke ne ke hloka dilemo tse 4 hore a nketse position a mpe boemong bo ke tlabe ke phela ke tsamaya letsatsi ke sebetsa kgwebo e leng ya ka. Taba ena ke bua bane ke ne ke tlo tseba hore mining ono ne ke sebetsa ho ona ka lebaka la COVID-19 batho ba ile ba qobellwa ho enta. Jwale ntate Modimo a tseba hore nna ho latela kgodiseho ya ka nako eno tsela e kelello ya ka e sebetsang ka yona ke motho ya dumelang hore ke na le bolokolohi ka mmele ona wa ka o ke o fuweng ke ntate Modimo o ke sa o fuwang ke batho. Ka ona e ke ya re batho e ka ba matla ka mokgwa mofuta ofe kapa ofe ha ba tshwile dintho tse itseng ha se bolela hore le nna ke di tshwile hobane ke tshepile ntate Modimo. Ntate Modimo ka o bona sena nna ka nako eno e ka nna ba ka o hloka tumelo jwale ne ke bona ke lahlelwa ke mosebetsi hana jwale tjena ho etsahala tjena moleko ona wa motho o nketsa tjena le tjena o nketsetsa meferefere mosebetsing ha tjhe go mpe ke itsamaele ha honang kganthe ntate Modimo na tseba hore e tla re 2020 ya mathata a fihla a ba mpeile moo ho le molemo ho nna ya ba kona ke utlwisisang na o na etsang na. Lebitso la Morena Jesu ha le boko. Ka hona tshepo ya ntate Modimo ho rona, tshepo ya rona ho ntate Modimo ha e lokele hore e netefatsehe ha dintho di tsamaya hantle, empa le ha di sa etsahale hantle re lokela re tshepe ntate Modimo. Ho etsa thapelo ka hona ke ho beha bophelo ba motho ka botlalo diqetong tsa ntate Modimo. Tumelo e re le haeba ke sa utlwisisi empa ke dula ke ntse ke tshepile ntate Modimo. Even though I do not understand, I remain aligned. Ho bontsha kgolo semoyeng kapa kgolo semoyeng e qalwa ka tshepo le ha re le boemong bo ntate Modimo a etsang ntho e neng re sa e lebella. Ntlha bohlano re ka sheba mangolong. Ya ba monena Paulosi o rapella hore sena se mo hlabileng setswe, sena se mo hlokofatsang nameng se tlowe, empa ntate Modimo a re mohau wa ka o lekane. Ba Korintha ba 2 kgaolo ya 12 temana 9. Morena Jesu ha rapela mane Kgetes mane o re ha o ne o kgonala ntate a halalelang ke ne ke tla go wele senwelo senana ha ke se mpote ka thoko. Thapelo ya e tloa e re empa le ha ho le jwalo thato o tlo o ska wa phethwa ya ka ho tlo o phethwe ya hao. Matthew 26:39. Banna bana Shadraka, Meshaka le Abednego
ka re ha ba se ba buisana le morena ho bonahala hore jwale ba tlo lahlelwa seboping sa mollo. Ba re ho morena, Modimo wa rona o tla re pholosa. Empa haleluya, empa haleluya, empa le ha ke a etsa jwalo, le ha ke a re pholosa, re ke be ga khumamela medingwana ya hao. Haleluya. Modimo ka nako e nngwe wa araba dithapelo tsa rona ka hore a re fe matla a ho phela ka hara ditsikitlano ho feta hore a tlose ditsikitlano tse jwalo. Mme botshepehi re tlameha ho utlwisisa hore ha bolokelle bo dule hodima diqeto tse monate fela. Thapelo tsa rona di tlameha di kenyeletse karolo ena e reng le ha o le jwalo ke tla dula ke tshepile Modimo wa ka. Le ha e le mona kapo le ha eba o ke wa etsahala sena se ke se batlang, fela ke tla dula ke tshepile Modimo wa ka. Wa tsebana ke hloka matla a ntate Modimo a senoleha mo a re pholosang, e ka sitana le mo re lokelang ho tiisetsa ka hara mathata. Modumedi o lokela ba pele ntate Modimo a tlosa bothata kapa a sa botlose, a rarolla bothata kapa a sa bo rarolle. Tlholo ha e tle ka mehla ka hore ke kgone ho baleya kotsi, empa tlholo ka nako nngwe e tla ka hore ka hare ho kotsi ntate Modimo a ntshehetse, a ntataise ntse ke le ka hare ho kotsi, ebe jwale qetellong bophelo ba ka wa bo boloka. Ke rata hore ke fere ditaba tsena ka hore ke re moya gabane thapelo ha se sebediswa letsohong la motho ho laola ntate Modimo le ho mo tsamaisa, empa ke boinelo bo feletseng ba hore motho a tle a bape le ntate Modimo, kelello ya hae e bape le ntate Modimo. Phetoho e kgolo e tliswang ke thapelo kapa e teng thapelong ha se maemo ao re leng ka hare, empa ke ho elellwa ho teng maikutlong a rona. Ha kelello ya rona e iphumana e le mona, e le boemong bona bo ke bo hlalosang, e ba meya ya rona e fumana phomolo. E fumana phomolo le haeba ntate Modimo a dieha ho araba, e fumana phomolo le haeba karabo e le kgahlanong le ditabatabelo le ditebello. Ka hona ha potso ena e hlaha hape ya hore na o kae Modimo, o se ke wa araba o lwana, empa wena mmohi o arabe o tletse tshenolo hore Modimo eno o matla ohle, ke Modimo ya teng, ke Modimo ya ntsa sebetsa ona maemo ana, mme Modimo yena eo ha se motho. Mme kelello e rapelang e tletseng borapedi e lokela ithute nnete ena e tletseng kgalalelo, e tletseng tlotla ya ntate Modimo, e le nnete e reng
ho rapela ke o beha bophelo ba ka matsohong a Modimo ya sa nkoloteng letho, empa ya mphang ntho e nngwe le e nngwe ho latela morero wa hae o phethahetseng. Ke bua jwale se ke lebisa ho wena Moyakgaba. Nnete ena ke nnete e reng ho rapela thapelo ke o beha bophelo ba hao matsohong a Modimo ya sa o koloteng letho, empa ya o fang ntho e nngwe le e nngwe ho latela morero wa hae o tletseng phetheho. Ka sekgowa e tla re nnete ena, to pray is to place your life in the hands of a God who owes you nothing but yet gives you everything according to his perfect will. Mateu kgaolo ya botshelela temana ya 10 e tla le thapelo e bonolo fele re lokelang ka mehla e dule maikutlong a rona e reng, thy will be done. Thato ya hao e phethehe. Mme thatong eo hona le kgotso molemong wa bana ba batho. Morena a be le wena Moyakgabane. Amen. Ha re etse thapelo. Ntate Modimo re leboha ka tsela e kgethehileng ka monyetla ona go fileng ona go tshohla go sekaseka ditaba tsena ntate ya halalelang. Re kopa ntate dithophothele maikutlong a rona, ba lebetseng ba hopole, ba o taba ena ba sa e tsebeng ba ithute ntho e ntjha ka jeno Modimo wa halalelang. O re wena o le Modimo wa rona o teng ka hohle ho sa tsotellehe maemo, mme re amohele taba ena le maphelong a rona. Re kopa ntate o be le moifo ona wa tshebeletso ena, mme o be le mmohi sabateng sena se setle, mme o be le rona bohle ho fihlela hang hape ha go fa sebaka sa ho kopana ka tshobotsi yona ena. Re a kopa, re a rapela, re tshepile lebitso le letle, lebitso le leholo la Mmoloki Jesu Kriste. Amen. Moyakgabane, ruri ke a leboha, mme ke isa diteboho tsa ka ho moifo wa heso. Hopola he hore o behe dipotso tsa hao kanaleng ya rona YouTube, o behe dipotso tsa hao leqepheng la Facebook, e le hore tse bang di teng dikarabo di tle di fane. Mme he hape hopola he Moyakgabane hore le dikopo tsa thapelo le tsona o nnoetse ka tsela e tshwanang. Wa hao wa ka mehla kwa ntlane Molifi, ke re fela Morena a be le wena. Amen.